Ad nettili ɣer da, nettili ṭṭubba. Atta, atta. Xaṭi, tasandwich-agi bɣiɣ. Berres. Muqel tura. Ah, ma sɛiɣ axeddim. Sɛiɣ axeddim. Yeǧǧa, yeǧǧa di ttnaṣfa, tura jamais xemmeɣ takuzint. Bɣiɣ ad ak-d-ttewweɣ les frites direct ad. Akka i tt-tebɣiḍ, akka. Ssneɣ ad ttewweɣ. Dayen ad ttqellibeɣ. Neɣ ur txeddmeḍ ara ass-agi. Au moins ad d-dépaniḍ ass-agi. Baṭel ad tečč. Dayen, axxam d axxam-im. Ala, akka k-ssewweɣ. Ssewweɣ, ara tt-id-ssewweɣ. Yemma, akka tt-ssewweɣ. Meɛna ḥbes. Mazal yiwet n lḥaǧa. Wallahi. Ma yella tebɣiḍ ad txedmeḍ, la lecɣal. Acu lecɣal? Moi, ad tissineḍ quelques langues, axaṭer dagi keččmen Iṛumyen, les Italiens. Ah, ya baba, les langues. D asfalfal. Acḥal n langues tessneḍ? Acḥal? Espagnol. Fransist. L'anglais, dɣa tella. Même tajapunit. Ah, tiens, bon. Ṣṣalubyan, lmaqaruniyat, ččekčuka, ulac čček twala, yekfa. Mazal ccɣel. Bezzaf, bezzaf ccɣel. Ruḥ. Axeddam-inu. Yesɛa tacentuft akk. Imeẓẓuɣen-is akk. Cfu fell-as. Mémorisé. Mi d-iruḥ, ẓriɣ, arwaḥ. Ruḥ, a sidi, ttawil-ik, a sidi. D acu ay yefka? Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Wayeḍ dagi. Akka, cfu mliḥ. La, la, la. Lukan ad d-ikcem si sigar dagi, ad k-nɣen. Amek ay baba qina dagi, ur nettawi deg teswada, leɛbaya. Wa. Ma tecfiḍ fell-as, amek ixdem? Imeẓẓuɣen-is annect-a. C'est l'essentiel. D acu d-ikcem, ha? Ah, xas wa ikelyan akka d-ikcem. Mazal ccerṭ, la liste de crédit. Ad tawiḍ, ha? Bismillah. Akridi yekfa. Ha? Kullec di ṣṣurdi. Kif lbiti? Kridi, kridi. Wala d uxxam-ik. Lubya, lmaqarun, seksu, kulci wjed. Allah, yallah. Allah, wallah, acu teččem, maqarun, lubya, seksu. Mara. Salam alaikum. Ḥbes, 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 ḥbes. Sakina, sakina, sakina. Amek i tɛeddi? Sakin! Ǧuwaq, yak, ḥbes. Kaysa, tacentuft tella, timeẓẓuɣin xuṣṣent, ṣafi. Acu ad ak-iniɣ? Ma yufa-k-id dagi s uqerru, ṣubba-yak, yekmaṣ-yak, kan, yettgalla deg. Kiqqar, ur d-iruḥ anda bergi. Mačči acu yeccekker upiṭan. Tura tuɣa ad twaliḍ. Ruḥ. Lubya, lmaqarun, seksu, batata, falafel. Yallah, yallah, yallah. Yallah. Hop. صباح الفل. صباح الورد والياسمين. ازيك؟ ازاي احوالك؟ ازاي امك؟ شو عندكم؟ أنت جئتي، لماذا جئتي؟ جيت علشان آكل. من أين جئت تأكلي؟